Aksa Unia podejmowała GKS Tychy. Spotkania pomiędzy tymi drużynami zawsze wywoływały w osięcimskich kibicach wiele emocji. Nie inaczej było i tym razem. Był to trzeci mecz biało-niebieskich pod wodzą Karola Suchanka. Trener, który pracował już kiedyś w Oświęcimiu, poprowadził swoją drużynę do zwycięstwa z KTH Krynica 6-0. Klub z Krynicy jest jednym z dwóch najsłabszych uczestników rozgrywek PLH w tym sezonie, więc to zwycięstwo nie zostanie na długo zapamiętane przez kibiców. W piątek Aksa Unia doznała druzgocącej porażki z Komar Krakowią. Część kibiców obawiała się o postawę zawodników w niedzielnym meczu. Ich obawy były o tyle uzasadnione, że w tabeli tuż za plecami Aksa Unii znajduje się JKH GKS Jastrzębie. Zawodnicy tego klubu nie zrezygnowali jeszcze z walki o trzecie miejsce w sezonie zasadniczym. W pierwszych 3 minutach meczu przeważali gospodarze. Gra toczyła się tylko w tercji obronnej GKS-u. Goście zaczęli odważniej atakować dopiero w 4 minucie. Wtedy na ławce kar siedział Adrian Kowalówka. W 5 minucie bramkę strzelili grający nadal w osłabieniu zawodnicy Aksa Unii. Krążek obrońcą GKS-u odebrał Robert Krajci i pokonał Arkadiusza Sobeckiego, który odsłonił mu lewy róg bramki. W 14 minucie świetną akcję przeprowadzili obcokrajowcy grający dla oświęcimskiego klubu. Robert Krajci wystawił krążek przed bramką Lukasa Widzisze, a ten pokonał Sobeckiego. W 38 sekund później bramkę dla GKS-u zdobył Łukasz Mejka. W pierwszej tercy biało-niebiescy grali szybko i ładnie dla oka. Podopieczni Karola Suchanka nie odpuścili także w drugiej odsłonie meczu. W 21 minucie po raz trzeci skutecznie zaatakowali gracze z pierwszej formacji. Akcję Krajciego, Żichy i Rzadko celnym strzałem zakończył ten ostatni. Na 4-1 podwyższył Robert Krajci. Otrzymał on podanie za bramki od Żichy i skierował gumę w samo okienko. W 36 minucie biało-niebiescy strzelili drugiego gola w tym meczu, grając w osłabieniu. Krążek przyjął kapitan drużyny Waldemar Klisiak i uruchomił podaniem Rzadkę. Prawy obrońca gospodarza wykorzystał okazję i podwyższył wynik spotkania na 5-1. To nie był koniec popisu pierwszej piątki w tym meczu. 14 sekund po rozpoczęciu trzeciej tercji krążek do siatki skierował Robert Krajci. W 44 minucie 7. bramkę dla oświęcimskiego klubu strzelił Adrian Kowalówka. Ostatecznie Aksa Unia pokonała GKS Tych 7-1. Tak zdecydowane zwycięstwo może na pewno cieszyć kibiców gospodarzy. Niepokojące jest jednak to, że 6 z 7 bramek strzelali zawodnicy z pierwszej formacji. Żeby walczyć o wyższe cele, lepiej muszą zacząć grać pozostali zawodnicy. Nie da się bowiem wygrać wszystkich meczów jedną piątką. Na osobną uwagę zasługuje postawa zawodników GKS-u. Zaprezentowali się fatalnie i oddali inicjatywę rywalowi. Momentami wydawało się nawet, że nie grali na pełnych obrotach. Po wysokiej porażce w Krakowie przyszła dość łatwa wygrana z trudnym rywalem, z GKS-em Tychy. Czym była spowodowana taka różnica w grze? Tak ja myslím, že jsme změnili způsob hry, že jsme šli od počátku, že jsme očekovali Tychy, že jsme nehrali celý čas stylu a myslím, že to od počátku jsme měli převahu, měli jsme dużo situací brankových a mně se podobala vlastně pierwší terca, kdy jsme hráli aktivně dopředu do tylu, a takže tak má vyglądać hokej. A jakiego zawodnika pan dzisiaj by wyróżnił? Já myslím Zborovského a celý ten pierwszy atak hrál dzisiaj dneska takový techničný a střelali, takže si myslím celá pierwszy piątka a Zborovský. A czy dzisiejsze ustawienie piątek to jest to ustawienie, które chciałby pan widzieć w playoffach, czy to było takie eksperymentarne jeszcze? Tak, já myslím, že už nemůžeme experimentovat, teď už je málo času a musíme ustavit ty. Já myslím, že takové 2-3 změny ještě musíme zrobit, ale chtěl bych, aby se to ustalilo a hráli v tom skladě, jak jsme.
Przed Aksamunią jeszcze 3 mecze z teoretycznie słabszymi rywalami, ale są to ważne mecze, jeśli chodzi o układ w tabeli. Czy możemy liczyć na to, że forma z dzisiejszego meczu będzie dalej utrzymywana? To nemůžu powiedzieć, já myslím, že to je ta forma, já tu jsem krótki čas, ale já myslím, že to je nastavení závodníků v hlavách, že si myslím, že mají svoju kvalitu ti závodníci a musí se přigotovat v piątek, no ve wtorek, co musí vyhrát. A Sebastian Kowalówka będzie mógł grać w ogóle w tym sezonie jeszcze, czy już raczej nie? No já myslím, že dojde do playoffu. Já vidím postem u něho v takovém tom ruchu a jutro jde do pana lékaře Ficka a uvidíme decizu jeho a já bych chtěl, protože je to jeho umětnost, všichni znáte. A zaskoczyła pana postawa GKS-u, Tychy, dzisiaj? A já jsem se páčil na našu družinu, já mám problém s našimi závodníkama a na to mám jutro video a popatrzím se na gru na videu. Dawno nie widzieliśmy grających was tak szybko i skutecznie. Czy to Pogoń Jastrzębia spowodowało, że wyszliście tacy zmobilizowani? Tak, dnešný meč ako opravdu bol ťažký, vedeli sme, že Tichý dobre brania, bude to ťažký meč, ale my sme sa na to dobre pripravili. V Krakove sme dostali moc branek, tak my sme museli hrať zo zabezpečenej obrany, museli sme hlavne broniť a to sa nám v dnešnom meči podarilo a z protiútokov sme dali branky a dôležité branky boli, že ja s Lukášom sme dali v oslabení, keď oni mali Tichý prevagu, tak sme dali 2 branky a to nas dostalilo na nohach. No dzisiaj w ogóle wam się grało super z Mirosławem Rzadko i z Lukasem Sziką. Dawno czegoś takiego nie widzieliśmy, żebyście byli tak zgrani, żeby były tego efekty bramkowe i to aż tyle. Tak tréner zvolil takú peťku, že Slovensko-Česku nás dal dokopy všetkých. Už sme tak hrali predtým s trénerom, keď Laco Špišiakom a tréner Suchanek teraz zvolil takú tiež peťku, že nás dal dokopy znovu s Lukášom Žihom. Som predtým pár zápasov negral a teraz nás dal dokopy a dnešný meč nám vyšiel a sme radi, že hodne braniek sme strelili a zaslúžene sme vygrali. Zmiana trenera tuż przed playoffami. Pozytywnie to na was podziałało? Tak pozitívne, no to sa musíte zaglądať, ale predstavenstvo vedenia klubu sa tak rozhodlo, my to už musíme vnímať, už máme pred sebou playoff, už nemôžeme to mať v hlavách a my musíme sa dívať len na zápasy, ktoré máme, ešte máme 3 kola, musíme zvíťaziť všetkých 3 mečov, aby sme boli na 3. mieste. Dopiero za 4. podejściem udało wam się wygrać z GKS-em i to jeszcze tak wysoko. Macie chyba satysfakcję z tego powodu dużą, prawda? Tak dużo, tak jasne máme, ako vieme, že o co hráme tu a Tichý, ako fakt dnešný meč, jak by som povedal, dnešný meč sme museli vygrať, Jastrzębie je hneď za nami, neviem ako dneska hrajú s Krakovom a my musíme si ustražiť hlavne to 3. miesto a ísť čo najlepšieho miesta do play-off.